Sãn-biisi, pagba ra pa tɩ TV gɛtba d pʋʋsra ne woto Wẽnde nunda wakat taame tɩ la n dɩk kɩbɛ sẽn be ne moore n taas yã la yaa Burkina Faso na tẽngã sẽn yaa Wʋʋdgo police municipale la tʋʋm no kãsenga sẽn be Wʋʋdgo maana tigsga n na n dɩk weedi wagda sẽn da zuu tɩ bãmb paam n deese n na n taas b rãmba la yaa sẽn kee ne tʋʋmã buud toor-toor b sẽn mi yit n yas fe rãmb wã sẽn na yɩl n tõoge maan gũusgu la b yõge b rãmb ninsã sẽn pa waoogde sẽn kɩsd b tõoda sẽn gãnege sẽn keed ne sʋra tũub wɛɛngẽ wã n yɩ sababo tɩ b tõoge n paam wagdmã weedi n deese a Lui Nare ya inspecteur de police b kõt la vẽenem sẽn kẽed ne bõn-zomdsb sẽn zu tɩ bãmb paam n deeg na n lebse b rãmba. Mois de mars pʋgẽ tõnd me maan ned contrôle nambã aya soya zutu wakat ninga neb sẽn ka kẽnd b sõma wã tõnd tõe n yãls-b lame ha n deeg wẽnd montɛr nambã tõnd sã n wa ne montɛr nambã fourrière wã tʋʋmd n be tɩ tõnd maana montɛr sã n kẽka fãa nasaar nambã maana logiciel buudu, bon, en collaboration avec le ministère de la Sécurité wã logiciel la yʋʋr yaa Irapulle. Donc montɛr sã n kẽka ye tõnd kẽesda montɛr référence nambã logiciel kõng pʋgẽ n na n gese est ce que montɛrã zukame bɩ ka zuke. Donc yɩ sabab kõng n kɩt tõnd wa bãng tɩ montɛr a yopoe n zuke tɩ tõnd na n rɩk no-kẽnere n na n tõog n bool b rãmbã na n tog tɩ aya est ce que yãmb da tara y montɛre tɩ be tɩ est ce que yãmb montɛr me be tɩ menema ra bʋre, ainsi de suite. Tõnd leb n bool b rãmbã tɩ yãmb tõe n waame tõnd paama yãmb montɛr a yã. Donc ya wa naabã sẽn gom tɩ lo wa tõnd sẽn tõe n yeela soab bala yaa leb n togs ne buiida tɩ sẽn melsã montɛre ba tall yam n tõog tɩ maan déclaration ad montɛr n melme n na yel tɩ tõnd me ges-gese ne logiciel Irapulla tõnd tõe n maana wãna montɛr sã n wa tõnd neng bala tɩ kẽnga zĩig ning bala tɩ yaa police nationale tɩ yaa police gendarmerie montɛrã sẽn kẽng zĩig bala Irapulla pʋg tɩ sã n kẽese tõe n pabga montɛrã lebsa soaba yaa leb n pʋs gos neerã bark wʋsgo tɩ yaa Wẽne bãmb me maasem yĩnga ne fors nambã fãa naag taab yĩnga la tõnd tõe ges-ges n tʋm ne taaba nug pʋgẽ na tõog tɩ nina montɛr sẽn melmã fãa bɩ tõog n paam n kõ a soaba. Ya marsa kiuga rasam pista la yembre la Burkina Faso sul kãseng ninga b sẽn ningi tɩ get rɩt la na tõog n seka tab biisi sɛg taaba la b sɛka yaa sẽn na yɩl n tõoge n ges yʋʋm ning sẽn loaga wa tʋʋmã buud toor-toor b sẽn tõog n tʋme sõmba sẽn yɩ zĩ ninga sẽn pa sõmba tɩ zu-loeesã sẽn zĩndẽ wã sẽn n tɩ b tõoge n doka ya wakat kõng me la b med yã n na n tek b sulla taoor soaba ning taoor soab paalga la b sẽn dʋʋs b naamã la b tʋʋmã goeelẽ bala b wilgame tɩ b na n tʋmame sẽn na n yɩlẽ tɩ rɩt la tõoge n sek tɩ zu-loeesã sẽn be rɩ-paoorã wɛɛngẽ wã a sa Burkina Faso d paamda vẽenem sẽn kɛed ne Abdourahim Yẽyẽ sẽn zĩnd be tɩ Ami Valian pɩt ne do. Tɩg su-kãngã vuka yiib soaba tɩ yaa bãng mitbã sũn ninga sẽn geta rɩt la koglgã yella raabo yaa b tõog n maane vɛʋsg buud toor-toore n ges rɩt la na-kẽndr sẽn yaa saba la b tõog n degs na-kẽnd paal tɩ rɩt la paam pãnga tõnd tẽngã tɩg su-kãngã me kell yɩ sababu tɩ sul-kãngã taoor soab paalgã sɩng tʋʋma la ne-kãngã wĩnigame tɩ b na n gesa zu-loees ninsã sẽn be rɩt la wɛɛngẽ wã n tõog n doka ka la 2030 sẽn wata wa Nations Unies wã sẽn viglg na-kẽnd ninga wã sã n yaa ne taoor soab yitga b pẽga nidg bãng ninga bãng mitbã sũn ninga sẽn geta rɩt la koglgã yella sẽn tʋm ne bãmba bãmb sẽn zĩnd yʋʋmã yiibã tʋʋm noor kãngã pʋgẽ wã b kellame n boole taoor soab paalga tɩ b nidg bãnga b tʋʋmã wɛɛngẽ la b lebg n karme sɛb ninsã fãa yill b sẽn degle sẽn kɛɛde ne tʋʋm no-kãngã wɛɛngẽ wã bãng mitbã sũn ninga sẽn geta rɩt la koglgã yella sã na n tẽ yãmba b tʋʋmde yaa b tõog n tags n kẽnd ne rɩt la koglg yelle ne ligdi la rɩt la b tõog n zab ne rɩt la koolgo n sõnge nin-buiid ninsã nusi sẽn pa tat b poorã tɩ b tõog n paam rɩɩbã sẽn tũud ne SONAGESã la CONASUR. Na n tĩimsa région du Centre Nord masã yaa Kaya sʋʋga n tɩ wilg yãmb tɩ sẽn kẽede neb sẽn yãkd wakat tɩ boonde tɩ semaine régionale dãmba a paka kulimse marsã kiuug rasem pistã talata sẽn looge ya wakato sẽn bẽ tɩ n maana tʋma buud toor-toore nin-buiid zĩnd taar ne taab na yɩb noogo la zẽng sẽn pa rẽ sõngd koaadba la sẽn leebdba la gʋʋndba tɩ b tõe n wilgi bãmb me sẽn tar minim sẽn kẽ ne tʋʋmã bãng n maanega d paamda conseil régional la taoor soaba Adama Saoodgo sẽn lebg n kõt vẽenem a yaa sẽn saoodg sẽn pʋɩ ne do. Mi tõnd région paama yɛl wʋsgo sã n ne b sẽn boond tɩ insécurité wã. Ne yooda wẽeme, kũum kiime, nebã zoeeme. Donc tɩ wakat n zĩnd tɩ tõnd région ka wa sã ne nebã tagsga ka tõng pa tõog wa meng yɛse, pa tõog n vɩɩmde, tɩ conseil régional yãk yam na n maan tʋʋmd semaine tõre na wilg dũniyã fãa gil tɩ ka wã tõnd ket n vʋyame, d ket n tʋmdame. Semaine na sɩnga le 27 mars, d sɩnga paka foire bal kẽongme, course maaname. Zabem 30 mars, d lansa tʋʋmdã, d bõosa président de l'Assemblée nationale, Son Excellence Alassane Balassa Kande, bãmb meng wa b toore ne goos nebã ministre nam tab naase tɩ pak tʋʋmdã zaame. Paka semaine gilli la tog n kell n kẽ n pak foara. Mikame tɩ goondbã be ba lame, kaoodba, neb wa neb tʋʋm teedo na n wilg la b koose. Donc d miyame tɩ sɩda d paama problème namba la rũndã rũndã wã Wẽnnaam sõngame laafɩ sɩnga waame tɩ déplacé nambã meng da pid tõnd vɩ nambã wʋsg fãa lebg n kʋʋsem. Donc tɩ sũurã yaa noogo nan pasa zãng ye, la d sã n tolg n paam tɩ bũmb ninga sẽn gãe sɩ woto kell n pa woto ad kẽerem. Wẽnd sõng tɩ kell n pa sɩ woto la bʋgsg woto bãng tɩ sã n yaa laafɩ la sũnugo ne buidame sẽn tʋmdb tɩ yaa gʋʋlgo la koadbã sẽm n paama yãagre sẽn kẽer ne goolnã meng sẽn na n sulgi n dɩk tõodo la b kẽese tõod sẽn yaa sõngba tɩ tʋʋmã tõog n yɩ la 26 wa koobã zĩigẽ n paase gʋʋlga zĩigẽ. Yaa Burkina Faso député rãmba taoor soaba bala Alassane Sakande n yɩ tʋʋmda taoor soab sẽn boonde tɩ patron wã bãmb lebg n kõ vẽenem wilg bũmb ninga sẽn kɩdem bãmb tɩ b na zẽk b naoore n tɩ na région du Centre noora nin-buiidu n kɩdem semaine régionale dãmba d paamda vẽenem a yaa sẽn saoolg sẽn dɩk ba tɩ b togsde. Conseil régional la zug maasem yĩnga la maan yãk na maan dasem piiga tɩ yaa wa tigr buudu tɩ yĩn-wɩsgr be be, reem be be, buud reem be be, la foaar me n be be n na yɩl n tɩ Centre Nord nin-buiidã neb nins b sẽn maand b zẽedo, sẽn koodba, sẽn maand b gʋʋlgo, n maand b nug tʋʋm toɛ-toɛ-toɛya bɩ b tõog n yek taaba n wilg bãmb me sẽn tõe n maane. Yaa rẽ n so tɩ tõnd yetɩ d na n zẽka noore n waka n wa wilgba tɩ d sũur noomã ne tʋʋm ninga sẽn tʋma la d wilg b tɩ d bee neba n keng b pelse la d pʋʋs b barka tɩ yaa woto la d tõe n maane tɩ Burkina kẽng taoore. Ka rẽ miime tɩ zĩisã fãa b gomdame tɩ sãnem goama, b gomdame tɩ bõe n yɩ la yel bãmb fãa sɛtame la kooba yaa tõnd dog n miki na n yɩ tõnd na n kiim base. Gʋʋlgã tõnd dogame n miki d na n kiim basame. Nug tʋʋmdã yaa sẽn dog n miki d na n kiim basame. Donc yaa tɩlɛ tɩ tõnd naag taaba n ges bõe la tõe n maane tɩ tʋʋm bãmbã buudã a kẽng taoore, tʋʋm bãmbã buudã tɩ bao masin bõonse n kõ nebã tɩ b tõog n tʋme n wilgi tɩ tõeme ne masin bõonego wala d sẽn dɩk wa tomata yen ye. Tomata neb n daad tomata ka n kẽng tẽmsã taaba n pa na n pʋd b yʋye n tɩ teema n ninga botsẽ n lɛɛg n le wa ka n wa koos ne tõndo. Donc dat n wilgame tɩ tõnd mengã sẽn tõog n paam masin bõoneg bãmb n tõe n maan tomata bala tomata tara sasa. Tõnd tõnd sẽn tõog t'a sẽn wa n be wa sasa tɩ tõnd tõog n teema woto t'a ning bot tɩ tõnd bĩnge t'a sẽn wa ka be be tõnd tõog n yiise la tɩ n wilg t'a sõngda sẽn kood b tomata a na n sõnga neb nins b sẽn be zẽedã koob wɛɛngẽ na yɩl n tɩ ligdã paase tɩ yaa sõngre n kõ bãmba. Sẽn dɩk wa gʋʋlgã me nengẽ, gʋʋlgã sẽn dɩka woto bala rũngã na n kẽng wa Côte d'Ivoire bɩ Gana n tɩ koose sora yen ye tõeme tɩ rũngã meng faagẽ t'a be tɩ ligdã ka le wao ye. Or que tõnd sẽn tar wa masin dãmba industrie kɩds kɩdse n tõe n kurumsã n pase tɩ b nemda ket n yaa sõma tɩ b ning mobil sẽn tar galaase n kẽnd tɩ n bãmb n koose a na n yɩ logo n kõ gʋʋn-gʋʋndba. Dẽn yaa woto la d tagsdame tõnd me seen wa wotone tɩ wa yɩ nifẽ n wa n yaa n to-tʋme tɩ gouvernement wa rɩk la loi rãmb n dat tõnd sõng nin-bãmba rãmbã tõnd sẽn wa n yẽnna a yaa faa-faa ne tõndo bala b yeelame tɩ nif sẽn ne ka bag n yete. Ya sɩda nif sẽn ne pa bag n yetɩ Burkina Faso député rãmbã taoor soaba bala Alassane Sakan koɛɛs n da kelgde masã na n tɩ d pʋʋs taaba na n kɩɩmsa Côte d'Ivoire sʋʋga. Wilg yãmb tɩ zaamda la yɩa ra-kãsenga sẽn ne Côte d'Ivoire nin-bʋɩs n pa na yʋbg tɩ na-kʋdga sẽn yaa Laurent Gbagbo paase a Charles Blé Goudé bãng tɩ ãn dũni bʋ-kaoor kẽengã sẽn boond tɩ CPI wa pelga ne kãensa b yiiba yaa sẽn dat n ta yʋʋm piig masã la woto parti ninga sẽn sakde FPI wa tã biisi sẽn da gũudi yel-kãngã d paamda vẽenem la yɛla sẽn yɩ to-to ne Alice Welroogo sẽn kumse n pʋɩt nedo. Ãn dũni bʋ-kaoodb kãsengã b sẽn boond tɩ Cour pénal international la basa kibar malsa cura sẽn pistã la yembre n wilgd tɩ Côte d'Ivoire na kʋdrã a Laurent Gbagbo ne a ministr kʋdrã Charles Blé Goudé tɩ b pek b la fas beegr ning b sẽn da rɩk n doglg nin-bãmba rãmbã wilgame tɩ b basa fas yaa beegr sõor sẽn taa naase la b ra rɩk n doglg nin-bãmba zugu nin-kʋʋre pãnga ninsaal n wõrbo la mamsd buud toor-toore sẽn pa segd n doglg ninsaala la b ra rɩk n doglg nin-bãmba vote rãmbã loogr poorẽ yʋʋm tusa yɩla piiga tog n tãag yʋʋm tusa yɩla piila a ye wã tɩ rag n tũnugi tɩ neb kobs soob maan kaalem yʋʋm tusa yɩla piila a wɛ wa sẽn loogã bʋ-kaooda yembr yʋʋr sẽn da yaa a Fatou Bensouda la zẽka koees n wilgi tɩ b rag n na n lebg n malgem maana bʋʋdã a Charles Blé Goudé ne a Laurent Gbagbo buudã rag n sɩngame janvier wa yʋʋm tusa yɩla piila a yooba sẽn loogã nin-nif kaset dãmb ka tɛka sɛb buud toor-toore b sẽn da rɩk n wilgd nin-bãmba rãmbã sẽn da beeg nebã yʋʋm ka tɛk loogr poorẽ bʋ-kaoodbã wilgame tɩ bãmb veesame la b mikame tɩ nin-bãmba rãmba b segd n pek b lame wilgame tɩ sor paka masã na kʋdgã ne ministrã sẽn tõe n lebg n wa ba yiri la yaa tɩ bãng tɩ Côte d'Ivoire na kʋdrã a Laurent Gbagbo Côte d'Ivoire bʋ-kaoodbã rɩka sɩbgr yʋʋm sẽn ta yʋʋm pisi bẽes roogẽ ne yaood sẽn yikd milliard kobs tã la pisi la a wɛ sẽn doglg nin-kãngã sẽn tũud neb sẽn yetɩ b ka wa bank bedrã yembre b sẽn boond tɩ BCEAO sẽn be Côte d'Ivoire soolmẽ wã zabrã wakato la ãndũni bʋ-kaoodb kẽengã kibara sẽn lʋɩ woto wã waa ne sũ-no kãsengã Abidjan tẽngẽ wã sẽn tɩ yɩɩda sak ning b sẽn boond tɩ yo pugẽ wã la yaa wẽnd maan ne ning b sẽn pʋd yʋʋr tɩ wũndi de mama wã. Barka Alisa Ouedraogo yakame la da kibaya nan tik runda tɩ d pʋʋs yãmb ned kama yɩm remr sẽn dɩk weere kɩlg la na kẽnda ket n digda taoore tu tv zugu sẽn na n kɩl bɩ na a bõe doos n kõdo amina.